ni. Vağedə rurizi conədə lazımon ni. Dılım bə əsişidə, çəşədə asımon ni. Xatırədə ğıbon şə, kinonimon, zonimon. Ğeyrət çəmə xoynədəy, əmə tolışonimon. Bəbon kiye, zonon ki, fəxərinə zındəmon. Bə şəv, bə ruz, bə suki, suki kardə bəndəmon. Ob u təşi arədə bı təsuron mandəmon. Bə xəlvəti, bə oşko yonəmon kard din, imon. Ğeyrət çəmə xoynədəy, əmə tolışonimon. Bə səni vıloəkon kotlənə ast penıştən. Xəbəkedə, hıredə, yəndı əvon ekıştən. Var-dövləti runədə, telonədə dənıştən. Tunə hıf bə xainon, əmə çəvon çonimon. Ğeyrət çəmə xoynədəy, əmə tolışonimon, əmə tolışonimon.